надвор'я. Зараз мы будзем нараджаць каравай, а потым пойдзем на поле, адмакаць зямліцу, выпускаць расіцу. Пасыпем на ручнічок пшанічкі, каб Бог даў нам аддачу. Грошыкі паложым, каб ува ўсіх у нас грошыкі вяліся, і ў нашым хозяйстве каб грошы вяліся. Таркаем ветачкі, прывязваем лентачкі да іх. Маладзенькія, хадзіце, дзяўчаты. Ты ж яго так шавялі, каб наша так жыта в пшаніцах шавялілася, каб яна каласілася і налівалася. Карагод, карагод, мы цябе наражаем, ой, Венца, венца, зялёна бярвенца, ой, венца, венца, зялёна бярвенца. Цябе наражаем, Бога праслаўляем. Ой, венца, венца, зялёна бярвенца, ой, венца, венца, зялёна бярвенца. Бога праслаўляем, Юрія ўзвялічаем. Ой, венца, венца, зялёна бярвенца, ой, венца, венца, зялёна бярвенца. Чэша хлопец кудры, а дзяўчына косу. Ой, венца, венца, зялёна бярвенца, ой, венца, венца, зялёна бярвенца. Пажыём мы волю на Юр'еву расу. Ой, венца, венца, зялёна бярвенца, ой, венца, венца, зялёна бярвенца. Карагод, карагод, мы цябе нарадзілі, ой, венца, венца, зялёна бярвенца, ой, венца, венца, зялёна бярвенца. Ну што ж, даражэнькія, пойдзем цяпер на поле. Дзяўчаткі нам делают ручаёк. Вось прыйшлі на поле. Там папросім Бога, зямлю атварыце, расіцу пусціце. Памажы, Божа, Юр'я заклікаці, Юр'я заклікаці, вясну заспяваці. Памыйцеся юр'еўскай расой, каб усе здаровенькія былі, прыгожанькія былі, каб вашы сем'і ўсе шчасліва жылі. Мыйцеся і прыгаворвайце. Расіца, расіца, умой маё ліца. Расіца, расіца, умой маё ліца. Расіца. А хто хоча добра здаровенькім быць? Хто хоча дужа багаценькім, здаровенькім быць? Хадзіце, качайцеся па юр'еўскай расе. Што ж вы не качаліся? Адна я здаровая буду на цэлы год. Сабярыце нам гэтай расіцы. Мы гэту вадзіцу юраўскую будзем цэлы год яе зберагаць, як хрышчэнскую вадзіцу ад усякіх хвароб, ад усякіх няўзгод. А ты, Юр'я, сын Божы, па зямлі хадзіла, ключыкі насіла. Святы Юр'я, сын Божы, ключыкі насіла, зямлю адмыкала. Святы Юр'я, сын Божы. Закапаю чырвоную лентачку ад сглазу, а велікоднае яечка закапаю. Каб такое зерняткі былі такія цэленькія і поўненькія, як вось гэта велікоднае яечка. Трошачкі паядуць і спасибо мне скажуць. Зараз мы будзем мяняць фартушок зялёнага на. Друзья, мы рады приветствовать вас на этом замечательном празднике первого выгона скота в поле Юрия! Это Беларусь моя, краіна васильковая, чуе Беларусь моя.